Judges, please note chess number PGM01 on stage. 1, 2, 3, 4. Nisaga sa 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 nisaga sa ga ma ga ga nisaga sa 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 nisani pa ni ni nisani pa ma ga sa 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 ga sa ni pa sa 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 ma pa ma ga nisaga sa nisaga ga sa nisaga ma ma ga sa ga ma pa pa ma ga ma pa ni pa ma ga sa ga ma pa ni sa Chimba